Sani sato na ndo mwanchu muligere libone kerogenderete ko bwati EMEROBERIO sigeta senyi kya Ndizi TV na bwo bwansubo mugusi ekarongo kwarigania AMAYIA CHINSA ISATO koreneri tangani kegimatigana kumanyi egatiare nkwariganeretie. Our view in Azimio is clear. The figures announced by Mr. Chebukati are null and void. Umuraibe kiama kia ODM RAILA Odinga GOKANA AMACHIBU yomunyakero bekiombe kia IBC wafula Chebukati. We therefore decline to take ownership of the said result. Aba obisabane korwa sekiombe kia IBC goteba buna AMACHIBU tarengayo bwasyoku. Na sasa mwili wako umepatikana upande huu na uchunguzi tumeanza tayari. Nobo tukikogendera ko bwatikana no gotoka kumubere bwo mu returning officer bwe kiombe kya IBC chinsemo kya Oloitoktok. Ayamana enda mankengo kwariga ninkomanya senchira yoboekeranu ekerango kuinyorabuna nabogoto bwati asensemere ya Facebook Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube tonyoro wetra Ndizi TV News boiga nabogoto bwati ase website yaito wetra www.ndizitv.or.ke iro togendrego sangana ya mankire tariane Evelino Sero ulitoko bwatra nere kwenekia awikera sensemo imanyererio nigakoro kwa Joshua Auta AMAYIA CHINSA ISATO ni watuko yachaga koro ase county ya Nyamira awase AMATEYEMO koro ase kenyoro kia abo mabacho igotoka se ward ya township ebunge ya West Mugrango erebirero ko bwatikana no goitwa ko muwaka bwenkeyo oyogotebekana goitwa na mumroye nonyana bo aba matabarenge no bororo bonke nigo basamba enyomba yo mumroyo ase nonyana bo abaka gochya bichuko ekero agenderete korigwa muri keito job mangi no robote rwa senchira yo bimekorwa se county yo. Ekero abakenya bagenderete gochengera amatokeo y'obochori obonene nigo enka eyemo imeye kenyoro kyabo mabacho ward ya township ebunge ya West Mugrango imeye county ya Nyamira bale ase ebirero Eyema yagayogo itoko umugaka bwenka eyo Francis Morara oyobwate emyaka 50 no mumuroye Kevin Achoki oyole ne myaka 15 Tulikuwa kwa nyumba mtoto akatupigia simu gari imekwama. Sasa mzee akaamka na watoto wakaenda kutoa hiyo gari. Sasa kufika huko nikapata ripoti kama mzee wangu ameuliwa. Maega yogo twara ogotaigwana na nigo bakageire goitwa na Dan Nyagwaya unatwaba tokwererwa na Dennis Ombati oyore omomura onyagosira. Akaanza kuniambia ya unaweza tupatia 50. Sasa mimi pia nikamwambia naweza kupatia 50 na hujanisaidia kazi. Ati umetudharau sana. Unatuona sisi ni watu wa 50. Sasa sisi tumesema acha hizo vita hatutaki kuingilia. Jamaa ka cross barabara akachukua mawe kapiga gari yangu windscreen. When nimekaa huko for 5 minutes ndio napigiwa simu ati ndugu yako ameuawa. Amedungwa kisu hapa hivi kimbia kwanza. Kuja usaidie huyo ndugu yako. Hawako amejua mzee pia amedungwa kisu. Yamate yayenja tebanire nogo ichana. Okonene asebasaba eserikali kuira egetambokero kya bwango elinde banyore oboene bwabo. Serikali nisaidie. Hata niko na watoto wanasoma. Tafadhali serikali munisaidie kabisa. Omugambi bwensemeyo mumanyi Livingstone nagikeria enganeyo aseate bamba chikoira egetambokero kya bwango elinde enka eyo enyore oboene. Nakamuraka rike bago tali bono chusi ngarwania mubesi gali nyabite akamuntu kangoli gakarata maguchia sakata mitochi royo ngoli gwale na anda wichisia itiali ntwa beka mangana nsega one namba 8 na aturaki kuna yaberete 10 ne baeli na gwateba baeli na ligeteriru ere about 600 meters kurwa gesel primary ewanda usiku Rwase county Nyamira Ginko reporteria Ndizi TV Job
Maangi. Omuraibe kiama kia ODM Raila Amolo Odinga nigo esoki gusebaga wesokeri tukoria rero na gokana amachibu yobochori obonene bumako yega anana sekirogo kyobora yobonene bwense na tabuna nigo obocho gusema chibu ayo atarenge ayo bwasioku nabono nigate babuna nigo barachi koenda abosibeke gambiro iri okobeke kina na koene kiabuna obo asioku nabo igo ekene ngororokana kere asama chibu ayo muri keito sara nyarangi Untita horobote urasuwime Tukeri Marioka magega y'omunyakirogo bw'ikyombe cy'obocholi n'ekimbebe IEBC wafula chebukati kumuralia bene omurai bw'ensomochore Dr. William Ruto abwigoro aliasamagacho abomas. In accordance with the law, the constitution and the law, I, Wafula Chebukati, chairperson of the Independent Electoral and Boundaries Commission, hereby declares that Ruto William Samoei of ID number 6847208 has been duly elected as the president. Omorwaneria oime wetera ekiama kia Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga niga kwaneire abalikia mangana ababwatani baye amona bakenya bonsi imeyamagacho a KICC imeyomocho Nairobi igoro ya machibu ayo. I want to address my fellow Kenyans and the international community about the 2022 Kenyan elections and the role of the Independent Election and Boundaries Commission, the IEBC, the body mandated by the Constitution and the law to conduct and manage elections. On August 9th, 2022, millions of Kenyans turned out in large numbers in an attempt to choose their leaders at the national, county, and local levels after long and generally peaceful campaigns. But yesterday, August 15th, our budding democracy suffered a major setback. Nakwanera igoro yogotabano bwegenwa kwa machibu ayo asamenta buna gati y'abakomishona bane nigo berusetie asokora lyokwo asebo igo abakerambu yamono asogotene na bokongu. 4 of the 7 protested Mr. Chebukati's actions. But Mr. Chebukati, whose mind appeared made up, did not entertain any discussion of the results, precipitating a walkout by majority of the commissioners. Igononya nabo aboliri ababwatani baye imeya Kenya kugenderera kwenekia obotoereru no morembe buna bagendererete bono. I commend our supporters for remaining calm and keeping the peace, and I urge them to continue to do so. Omolioye Odinga niga kanira machibu nokora lyokwo asate babuna nigo bagochia kugenda sekigambero elyogotolia abakenya na kwegerera demokrasia iyo babeire bakoligia asechingaki chintambe. Such blatant acts of impunity can be a threat to the security of our country. It is not up to us to decide whether Mr. Chebukati has committed an offense. We leave that determination to the appropriate authorities. For avoidance of doubt, I want to repeat that we totally and without reservations reject the presidential results announced yesterday by Mr. Chebukati. Sara Nyarangi Untita, Ndizi TV. Aba wisabane korwa sekiombe ky'obochori n'ekimbebe IEBC nigo berusananire na gutugutera amachibu y'obochori ane na sekirogo ky'obura y'obonene bwense bakorawa n'omukonyi bw'omunyakirogo bw'ekyombe kyo Juliana Cherera nigo baterebuna amachibu y'obochori obundi gatarenge ayo bwasyoku. Therefore decline to take ownership of the said results because the aggregation resulted in a total
exceeding the percentage of 100, which cast doubt on the accuracy of the source of the figures tallied, and when we demanded that we verify our record, the chairman declined, overruled us, and insisted on declaring and announcing the said results. Contrary to the Constitution and legislation, the results declared and announced did not indicate the total number of registered voters, the total number of votes cast, or the number of rejected votes, if any. In this regard, the results announced by Mr. Chebukati lacked a critical ingredient, namely the total number of valid votes cast to support the percentages scored by the 4 candidates. Abakenya bange nigo bagenderete kugokera ukurari wa kwaye Dr. William Samoei Ruto kabo murayi OMOCHORE-KISII obwense ya Kenya asikeria abarokire kwegenda unanachi kubaikiraniria amagendero yechi ose achi kubaikiraniria CHIIRA chiriabega kubariera chi amagendero chinga kyarenge gukora emisangirikano ya gisiasa umuriketo Josephat Amisi no roboti urwasobwime. Abakenya abangenigo bagenderete kubuliko bao kwa murembe magaye kyombe kyobochori nechimbe ba IBC kumuralia William Ruto una omurai bwense omochore. Asamali tanjengolo Francis metobo omunga efundi ye bikoroto yani asebedo tenga pasu with disability ni bata ole mafuana ekero bonkero roko nyitoka nyirete tuaga nyirete ko katwarsi eto kyo ko president as per expectation kya bantu nyanza turuede alotwala kunya kulige linga nyanza kego nini lakini obuyagi yakire ese Arab Ruto kula cho president chabwate issues tarenge kwa kya as you can see against 4 commissioners barenge against Chebukati but yale ngumengusana no makomu. But let us abantu baitumbe para merani tumanyanga ki tarichi kongo karadi regasi nguru David ogega onsongo urayobo na gocha twarore gocha raila kunya kwibiri chukure che gocha nande kuna kunya twatebandiri gocha serikali bamaze ngarene kure chukura babekire yochokano bangire kwa raila che urayibwaye entoma the Supreme Court nero dichi control itu turubona segi amangana manga tutegeti dichi koregasi Raila Amolo Odinga na maitune president yanenji boigo nigo bali no gosemeria ngamba chiko ikiranigwa chire chichapeta chikoliewa amono murayo yo anene kwenekia buna abantu banyare ko bagotwara amagenderero bona nduti katwanjira neki kyabere kente kenene tutahete no morembe ande umwakori atebete ngebiro gebinze gwiribaro nero mbora togo chakiregas kuna ntu abantu bechi pigipigi baitumbe igatorora tokonye biamono ekiwango gyansi abantu bansi goto imukyore go ambetsa kinga ngano kuna to ndoli tumenyeze no bale mafu ingoje kujakira oto in terms of loans tonyo rentira yo kwegende no kwegende kwa nonye nabo nigo baba bolirie abaraya banyara ko bakubwa ase birogo ao banyara ko bakubwaterana nabo banyara ko bakubugwa ili kweneke buna amagendero anyale ko bakubaikira abakenya ase chinsemo chonsi onde bwensi olinge sarenge maji ya kimwagika ayasoleki tigatolari umurembe onde bwensi oliko chumurai tari gocha so nyumba nge kurugira akodigerie akubekire kaboko. Kuripoteria Ndizi TV kurwe kaunti ya Kisii eliterane Josephat Amisi. Aba obisakuru ase kiombege kurigereria amangana siasa kemanyekanite buna election observation group ELOG nigo babere bagoteba buna obochori bumwako yega nigo bwakorekanite asobwase okuna boigo asinchira yekene ukwana ase mubugane mweme yo mucho Nairobi nigo batere buna onyakero gobe kiombeke ya IBC Wafula Chebukati nigo aikeranitie EMEROBERIO yaye buna EBWENE. Going challenges and clear areas for reform, the 2022 general elections registered improvements from the 2017 process,
and culminated in an enhanced, open, and secured results management. ILOG can confirm that both the turnout rate and the official results announced by the EBC consistent with its PVT projections. When the chair of commission, the chair of IBC announced the results, it was his constitutional duty to do so. Now, this is not to say that the results that he announced, whatever it is, that there could have been grievances around the results that he announced. The legal channel to deal with the results after they have been announced is to proceed to the Supreme Court. Abamenyi b'ensemo ya Itumbe nabo igonya kegogi ekichonsi gotoka sebunge ya basimeye county ya Kisii nigo baganire company y'omurero KPLC ko bakorera umuchando obwoko butorwa nabo igo ko wawechiwa ya chestima asensemeyo korengana barabo nigo bari no bwabo bonge asiba oboreire amagimabo asingencho nigo chiwaya chinyingase chinsemecho chiwo ko muriro muri Keito Josephat Amisi na ariganeti oroboti urwasoboime OMOCHIBU Itumbe amananya kegogi imeya constituency ya Bobasi nigo babolirie company ya Kenya Power and Lighting kubakonya umuchando boko boturo kwestima nabigo ogwoka wechiwaya chestima asa chinsemechio nigo leto umuchando nigo leto mwaro gonya komeso murire komese kogenda guteki tuli atua yo kwanira ba ba Kenya Power na wakwi mugichingu na baro bacha banyirigiriria ekende sama tukamake yanyara koba eko chaka na ndiko buneko gendera gukora iyi bono wikira bona anturanya go establish mu chando kogera yabaiga no rurio general nest ndieki korupisa bumugendi twachiete koboko kigogo chigo ake ruchikura tukanyora estima ya butorwera chira inibere ya iriru chitinga chiteneine no nyine chigasi chinde chiteneine no butuko ba butolete ebintu mbiyiete binge tobwata asara pawe bwene to tuakana lakini ubwatekana n'abamenyi b'ekire Itumbe nigo bale no bwoba magiga chiwa ya chestima ekichire angene chire yo kigenda to kabachigwa ko muriro nabo igo chikoirera okubutuka gwa estima kekerengaki eibona yanyalire ko bikoirera obokoleri ano bonchoreria bwa abamenyi b'enseme yo koba obakongu kuli iri mu cyando bwa bagusambiriria anene nigo konyoranga igo bako bachinga kinyinge kero bataite okoriga asikonye estima yabulire igo konyo abaro obusaigo igona igonkoretere okumio konena asibali ikianga chinga kibatete korose lichi customer ebintu chingaki echiechio abamenyi be ensema ya Nyakagogi nigo be murunganeirie obwibi bw'echiwaya obwakorwa bwangoiga na koirera ogosareka kweshinguru chestima asensemeyo boigo boireire okoira na maiga ko bonchoreria anene chitinga nebinto bikonyara koba bigotumia chistima kunyarekana aba oncholibe bamwana poda aba bechigali yekogera twanyora transport ya menta gwetera mafutekera tugulire bakonda kunyiriya satambe ne estimate ni igekogera obokorerigwe obosomi kubatekana na barabwo ikirobanyalete ko bakoyeboria company ya Kenya Power nyara ko bagikubaroseria nigo yanyalete ko bagikubagania banyare ko bakogora chigwaya ichi cyanyalete ko bachikoibwa nabantu abatamanyiri goikira aboniga obatebete nga tuguli chigwaya ne chigwaya chintu kunyara mitere siringi 300 na ego botambe bwe chipostisa to ne waje tambe sana chire ibere ono ekurate yabo nokugania company yo inyara ko bagegwesokia na kwenekenga yachira senseme yo na kwenekia buna yanyalire ko bagekorosia estime yo tabiro kwabera baichi batoroseli elinde tonyora umuriro to gutumika ko baakana tole ntuli gotiga ntwanya gotiga ko baakana barato mitinga mbali gotoa twali gosaba ntubwati no mubunge boni gorato boleri Kenya Power etororera mabere irane echiatorose listimeyo linda abantu banyora magendero bakonyora konyora none chitinga gusio koripoteria Ndizi TV korwe county ya Kisii terane Josephat Amis Kubatkana no gosira ko returning officer w'ekyumbe ky'obachorine chimbebe IBC Daniel Msioka oyo muberoye obete ko gotoka ase chinsemo chia Oloitoktok nigo bono omospid bwensemeyo Shadrack Pro paberga koenekia na nigo abo bisabu butwikorwa sensemeyo bachakire obutwi bwa bene chingaki amategenderete korera OBOENE bwabo tulikuwa tumepata habari kwamba alikuwa ametoweka
akiwa kazini kwa Embakasi East, na sasa mwili wake umepatikana upande huu, na uchunguzi tumeanza tayari, na tuko na timu ya ambao wanafuatilia hiyo kesi kuanzia DCIO, na tunafanya kila juhudi ili tupate kufanikiwa, tujue nini ilimsababisha ama nini ilisababisha akawawa. Kulingana na ile uchunguzi ambao ile tumepata ya kwanza ni kwamba huyu mtu ni kama aliwekwa mahali fulani akakaa kidogo, sababu mahali pale ni wafugaji wa ng'ombe ama wafugaji wa mifugo wanatembea kila wakati sababu ya kiangazi, na wangekuwa wamepata mapema, lakini sasa jana alipatikana mapema, ni kumaanisha kwamba ameletwa juzi ama usiku wa juzi ama jana. Omubunga omochore bwebunge ya Kimilili Didmas Barasa nigara chigotigaraga siekeire ase ERUMANDE ase amatuko 10 arebosio. Baraza nigo abekira ase ERUMANDE magega yokobekwa byara asogokagerwa kumurasa Brian Olunga oyorenga omokonyi bw'omwamiriri ye. Abamenyi be kaunti ya Kisumu nigo baenekia goseba beri bakoenekio OBOTOERERU magega yekiumbe kya IBC kumuraria Dr. William Samoei Ruto abuna omurayo mochoro gatano obwense ya Kenya, nabona nigo baterebu na banchiranire na machibu asebaganirie ense ya Kenya gotwara omurembe chinga kichonsi. Jana tulitarajia itakuwa saidi yetu kwa sababu sisi wakazi wa Kisumu wenyewe sisi ni watu wa Raila Amolo Odinga. Tulikuwa tunategemea na tunatarajia yeye ndiye atatangazwa. Na kwa vile matangazo pia walishatoka, sisi kama wananchi hatuna uwezo yoyote. Kitu tunaomba tu ni amani idumu katika hii area yetu ili kazi iendelee. Atulie tu tuendelee na kazi, watoto waendelee rudi kwa kazi wasome, kwa maana hata kama tunatoa fujo watoto wetu bado tunaweza enda hasara. Hata sisi pia watu ya biashara hatutakuwa na imani kwa biashara. Sasa tunaomba watu wa Kenya wakae na amani, tuendelee na kazi yetu. Viongozi ambao waliweza kushindwa na Mheshimiwa Ruto wanaomba waelekee kotini ili waweze kudai haki yao kwa koti. Kamati yatenerete oboereri yabo burayo bunene bwense nigo batebire buna nigo bari tayare ase emeroberio yonsi yabeireke gwikirana bakoragwa n'umutenereri be kamati yo Joseph Kinywa nigo batebire buna barabo nigo beariganetie komwa omurayo mochoro gatano bwense ya Kenya Dr. William Samoei Ruto oburai eryo gochaga kora ense ya Kenya. On behalf of the National Security Advisory Committee, I'm pleased to confirm that our nation remains peaceful and secure. We laud all Kenyans for a high sense of civic duty and for demonstrating tremendous patience as we waited for the declaration of the presidential election results. We also appreciate the National Police Service and all other security agencies for the tremendous work they did in maintaining law and order during the election period. The declaration of the presidential election results sets in motion other constitutional processes for the transition going forward. Finally, the National Security Advisory Committee wishes to assure all Kenyans and all other persons resident in our nation that the government has and continues to take all necessary measures to ensure that the entirety of the country is safe and secure. I therefore call on all Kenyans and the business community to resume their normal daily activities and get back to the business of building our great nation. I thank you all. Oyo kabeiro mobungo Dagoret North nere ore omurayo mochora asekirgo kyobo governor ase county ya Kisii wetra ase kiama kya ODM no murike itonde mo Steven nigatwarganiriti oroboti bene igoro iyo mugano ye arati.
Simba Arati. Nero mugavana okabira omochore-KISI county ya Kisii asobonge bwe chikura charareti gune kiombe kyobochori ne chimbebe kia IEBC korende omugano Simba Arati norori ngoko sabo ikaranse otegerere nkomanyie Diomondo bw'abantu mumurabweri zozokire oyonzi bara diomondo bw'abantu mumurabweri zozokire aye Simba no more mwakaburie niga iboletwe emyaka 40 ya etire ensemo yabo basi chitariki 2025 omwetenyo 11 omwaka bweri bweyemo chimikianda na 53 noyomo 1981 niga ikaransereta matemwa KCP omwaka 1994 no mwaka kubwati agasoya secondary ya Nyamache kulenda agakolera Suneka Secondary School asa kolete KCSE omwaka 1998 omwaka bwechiri bwibere yemo Arati niga asomerete diploma yobutalia se Kenya Polytechnic wiko mwaka bwechiri bwibere na ISATO gati yo mwaka bwechiri bwibere na inye goika mwaka bwechiri bwibere na isano nemo niga chieto mochio Guangzhou China gosomere degree yobonchereri ya business management kare ime China no anyoleto mosbatio yuanchete na komonyoma na niko baseseniri na abana babere masase asege tunwa masase aminyamcha akobara ebirubo asopori sobuya abantu mbani asanye biamone naende Nkroko kwambo kasimba biamono ni asanye abasisini mono nyorule sobo mpako mwanyire kegusi ngo mwana ono aligaiga tataitu kuana kegusi umwaka gwechiri bwibere na 15 niga sweta se University ya Jaramogi Oginga Odinga na gosomera mangana yobwa mate bwe CHINSA International Relations asekerengo kia masters asobo koleri niga beto moteneri bwe company ya AIPA Safaris Limited kuri umwaka gwechiri bwibere na 4 goiko umwaka gwechiri bwibere na 5 na ibere Omonda mongurera tata sipara tinganera koire kiara mochani mobwate ngomori muno mosie yani kweitingaga kinya saore iguru gati yo mwaka bwechiri bwibere na 5 na 3 goiko mwaka bwechiri bwibere na 12 Arati niga atwale tobokoreri bwaye ase Nairobi City Council buno mo councilor Simba Arati niga sabite chikura ime bunge ya Dagoretti North omwaka bwechiri bwibere na 13 ekiroga bwete na gokoimo kinando omwaka bwechiri bwibere na 15 na ibere ase ntunda ya kabere. It's only that I wanted to do a follow-up on what my chairman said, but I want to welcome you to Dagoretti North. Dagoretti North, you are at actually Kawangware. Just if I wanted 2,000, 3,000, 4,000 people, can only call them, they are around here. Hakuna kutolewa mbio. Just to celebrate with us. Today it happens also is my birthday, and I'm a happy man that we are launching Chungwa House and celebrating it too. Niga beiro mbwatani bwange bwe kiama kia Orange Democratic Movement ODM omo bwazimio na Raila Amolo Odinga. Niga begete benega ngayo kuligi kerugo kyobo governor ime county ya Kisii ase campaign ya wata CHIIRA chokoleto burai obo ya ime ya Kisii na asabaga komo chobo koleri bwe serikali ya James Ongwae. Umuga kongeri naro chiko kwan mote yanga ki ho aya no muliro wa masaka onye mwebire chinko mwakolere amasaka utako yekebitu mwebire chinko chenya gitali mwebire chinko chepara
ebitugi biri binene byechi dispensary mwebire ichi amaji mo wanja amasaku abeli amaji John tobwati segina montonde bwensi kitu talie kanisa kanisa nero yoke watenga ki muntu ka wake side ye onjule side mwanjo muntu wake side onjule side obo buibwayo bone naso obochori bwairire nigo yaene KISUMU Mbarati nere gavana OMOCHORE-KISII bwe county ya Kisii oyu abange basemereti nareta maonjeri ali abakagoteba ase campaign Elietaliane Ndemo Steven Kwikirega bano mwanchi omurigereri nongo korera AMAYIA CHINSA ISATO senchera erenkerano ekerongo wakirangambia mono asogochora kubana nchi wekomoero bali bonse baba kubwatera nanche kwenekia onse awikira senchera yobwikirano na barabuni gonko bakirangambia mono nyara nabo kwendera gutobwatya se website yaito wetera www.ndizitv.or.ke nabogo tweet wetera @ndizitv-news boigo ensemeria ya Facebook nigora tonyore wetera Ndizi TV News Digital na Ndizi TV News asensemeria ya YouTube kendera gutwara oburigereri borobia naboigo obotokobora botoerero ireteriane Evelyn Osero orutwa kubateranera kwenekia awikeira sensemwe manyererio nigakoro kwa Joshua Utana boigo Petronila Mukeira korwa sensemeria ya transmission